Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru hamutuk ho Funsaun Públiku hatama pedidu autorizasaun atu governu kria lei kona-ba idade reforma obrigatóriu. Semana ida liu ba kloot. Ami responsavel halo audiénsia ida ho Ministru Prezidénsia.